Ee wonnerschéine gudden Owend zu eiser Emissioun vun haut. Haut gi mer fir d'éischt an de Kulturzenter Kinneksbond, wou no enger zweejäreger Covidspaus endlech d'UGDA-Diplomer erëm konnten iwwerreecht ginn. Léif Leit alleguerten, am Numm vum Schäfferot heeschen ech Iech häerzlech wëllkomm op dëser Diplomiwwerreechung vun der UGDA Museksschoul. Et ass scho bal eppes, wat mer net méi an dem Kapp hunn, nämlech déi leschten Iwwerreechung vun Diplomer, déi mer esou mat esou vollem Haus hei haten, dat war virun dräi Joer, well déi lescht zwee Joer war näischt. Kënnt Iech erënneren, 20, also 21 hate mer Covid, 22 Covid, do ass lues a lues erëm opgaangen. An duerfir si mer elo frou, dass mer alleguerten erëm kënnen zesumme sinn. Ech entschëllegen am Ufank de Kulturschäffen, den Här Luc Feller, dee wéinst engem Stierfall an senger Famill net kann haut derbäi sinn. Et ass awer och en Novum, Dir Dammen an Dir Hären, léif Kanner a Schüler alleguerten, nämlech ass de Museksunterricht ass dee fir Iech net méi gebührungsflichteg. Dat ass eng gutt Saach fir Iech. Dat ass och eng gutt Saach fir de Musekunterricht. Dat ass vläicht eng manner gutt Saach fir d'Gemeng, mee duerfir ass d'Allgemengheet do. Den Trend, dee bei eis an der Gemeng Mamer als een Deel vun der regionaler UGDAS-Museksschoul hei am Westen, déi en extrem grousse Succès kennt, ass deen, dass d'Unzuel vun de Leit, déi sech aschreiwen, dass dee weider progressiv an d'Luucht geet an natierlech dann och zolidd an d'Luucht geet. Fir Iech nëmme e puer Zuelen ze nennen, 15, 16, also virun 7, 8 Joer, du ware mer nach zu 337 Leit, déi an der UGDAS Museksschoul hei zu Mamer ageschriwwen waren. Abee, lo si mer scho wäit iwwer 530. Dat ass enorm vill. Dat si méi wéi 5 Prozent vun der ganzer Bevëlkerung vun onser Gemeng. Dat wat jo nach méi zielt wéi déi eenzel Persounen, déi sech aschreiwen, dat ass u sech d'Aschreiwungen. An do si mer op dem Chiffer vun iwwer 750, wat also gewalteg ass. Dir wësst alleguerten, déi duerch d'Museksschoul vun der UGDA ginn, do ginn et individuell Coursen, et gi kollektiv Coursen. An deen Trend, dee sech eigentlech an den individuelle Musekscoursen rausschielt, ass bëssen een onüblechen. Deen hätt mer virun, muss mer soen, wéi d'UGDAS Museksschoul gegrënnt ginn ass, hätte mer nach net esou kannt. Well wat war dat? Do si meeschtens déi Instrumenter an der UGDA enseignéiert ginn, déi direkt oder indirekt eng Auswierkung an eng Répercussioun op déi eenzel Musiken Lokalmusiken, Regionalmusiken hat. Deen Trend, deen ass am Gaang ze kippen, en fonction notamment vun dem Piano. Well vun all deenen Aschreiwungen, iwwer 700, wou ech Iech gezielt hunn, 750, do sinn 128 individuell Aschreiwungen an dem Piano. Fréier war de Piano, dat war eppes, wat op de Geesseknäppchen an de Conservatoire gehéiert huet. A mir si richteg frou, dass dee Piano sou e grousse Succès kennt, iwwregens och wéi dat wou vill Jonker Fan sinn derbäi, dat ass d'Percussioun, hu mer iwwert 51 Aschreiwungen, d'Gittar an d'Querflütt. Dat wat par contre, an dofir fannen ech et och gutt, dass si grad opgemaach hunn, bëssen ofhëlt, dat sinn déi traditionell Blosinstrumenter wéi de Saxophon, d'Klarinett an d'Trompett. Dass, do kommen ech bëssen op dat, wat ech am Ufank gesot hunn, et gutt ass fir Iech, et gutt ass fir de Museksunterricht, fir gutt ass fir de Staat, dass et gratis ass, esou ass et awer manner gutt finanziell gesinn, nëmme just dat, well mir halen d'Kultur héich, wat d'Gemeng ubelaangt. Ech wëll Iech dofir awer e Chiffer soen, dass mir eis als Gemeng zesumme mat deenen anere Gemengen am Westen och finanziell engagéieren, fir dass eng héijen Niveau an der Museksschoul assuréiert gëtt. Wësst Der, wat eng Stonn Cours iwwer d'Joer kascht? 5.780 Euro eng Stonn Cours. An den Total vu sämtleche Coursen, déi dispenséiert ginn hei, dee läit bei iwwert annerhallef Millioun, wou eng Charge financière vun der Gemeng vu ronn 410.000 Euro op eis zoukënnt. Dat maache mer awer gären. An ech soen Iech och, firwat dass mer et gäre maachen, Well de Sport an d'Kultur éischtens emol verbannen, besonnesch an enger Gemeng, wou mer ronn 50 Prozent Net-Lëtzebuerger hunn. Sport a Kultur, an Dir gesitt dat scho eleng op den Nimm, déi herno wäerten defiléieren, dat sinn net lauter Müller, Weber, Schmit a viele andere mehr, dat sinn Nimm, déi sinn heiansdo méi schwéier auszeprononcéieren, mee déi drécken awer och déi Vielfalt vun de Leit, déi bei eis an der Gemeng hiert Doheem hunn, aus. An ech hoffen, dass se zefridde sinn. Ech hoffen, dass se zefridde sinn, dass hir Kanner niewent de Kulturveräiner, niewent de Sportsveräiner och hir Plaz hei an der UGDAS Museksschoul hunn, well si beliewen domadder och eis Kulturveräiner a virun allem eis Harmonie Gemeng Mamer an déi Leit, déi d'Chance haten, de Concert vun der Harmonie Gemeng Mamer virun 14 Deeg hei an dëse Lokalitéite matzekréien, déi hu gesinn, dass eigentlech den Niveau vun der Jugendmusek ass, mengen ech, deen ass méi héich wéi 80 Prozent, entschëllegt mech, ouni dat mat Virurteeler ze soen, wéi vu ville Museken hei an dem Grand-Duché. D'Leit gi gutt ausgebilt hei. Dat ass de Verdingscht vun den Enseignanten, deenen ech vun dëser Plaz eng oprichtege Merci wëllt soen. Et ass awer och de Verdingscht vun Iech, léif Elteren, dass Är Kanner unhaalt, déi nobel Aart vun der Musek kënne kennenzeléieren. An ech wëll ofschléissen, dass ech Iech nach soen, dass mer leider de Pech haten, jo, ech soen dat och virun enger elektoraler Échéance, soen dat mat aller Éierlechkeet, mir mussen a 4 Méint gi mer wielen, mir wier jo esou net ongär frou gewiescht, wann déi Annex hei vun dem Kinneksbond, nämlech déi fir d'Musekschoul reservéiert gewiescht war, dass déi fäerdeg war. Bon, ech hunn Iech virdru gesot, mir hunn zwee Joer keng Diplomiwwerreechunge gemaach. Dat hat en duebelen negativen Effekt, éischtens, dass déi ganze Musek méi deier ginn ass duerch Liwwerketten, duerch Material, wat méi deier ginn ass, duerch Verzuch an der Zäit. Indextranchen ass gutt fir d'Leit, wa se kréien. Et ass och richtig, dass se d'Kafkraaft ausgläichen. Mee fir d'Gemeng gëtt natierlech mat all Indextranche och e Chantier méi deier. An dee leschte Punkt ass deen, dass mer awer gudder a Déng sinn, dass déi Infrastrukturen, déi dringend zousätzlech gebraucht ginn, dass déi an engem gudde Joer, sot den Här Negri mer, och wäerten disponibel sinn. Ech mengen, dann hu mer hei e Komplex, wou mer eis kënne weise loossen, wou e flotte klengen Auditoire vun 150 Leit a Spectateuren nach derbäi kënnt, wou ganz vill individuell Museksraim derbäi kommen a mir hu virun allem eppes, wat alles, an dat ass bëssen eenzegaarteg, bëssen däerfe mer eis do selwer luewen, eenzegaarteg ass, mir hunn op 7 Hektar 29, wat de ganze Kinneksbond ass, hu mer Sport, Schoul, mir hu Maison Relais vun 3 bis 12 a jiddwer een, dee bei eis an der Gemeng ass, kann an d'Maison Relais kommen a mir hunn och dat, wou Dir haut den Owend hei sidd an haut de Mëtten hei sidd, nämlech Kultur. Merci Iech, Merci dem Georges Decker, Merci dem Paul Scholer, de fréieren Direkter vun der UGDAS Musekschoul, well wéi mer déi lescht Kéier hei bannen d'Diplomiwwerreechung haten, du war hien nach do. A Merci och virun allem där ganz engagéierter jonker Damm, si ass iwwregens a wunnt hei net wäit ewech an der Rue Mameranus, dat däerf ech der soen, d'Madame Micky Thein, déi nei Direktesch vun der UGDAS Musekschoul a selbstverständlech och eisem dapere Claude Lentz, well ouni deen hätt Der alleguerten déi Diplomer, alleguerten déi Invitatiounen net kritt. Ech wënschen Iech alles Guddes an ech felicitéiere jiddwerengem, deen herno säin Diplom siche kënnt. Ier mer elo dann zur Diplomiwwerreechung kommen, wëll ech nach puer Mercië lassginn, ouni déi Diplomer haut guer net kéinte verdeelt ginn. Ein éischten Diplom geet selbstverständlech un alleguer d'Schüler an d'Schülerinnen, d'Laureate vun haut. Si kréien haut hiren Diplom vum leschte Schouljoer. An deen Diplom ass eng kleng Unerkennung fir dat, wat si dat lescht Joer geleescht hunn. Fir eis gesäit et alleguer esou einfach aus, si kommen hei op d'Bün, spillen hire Programm a gi rëm vun der Bün. Mee gleeft mer, do hannendrun, do stécht eng enorm Aarbecht. An dofir hinnen all meng Félicitatiounen a si kënne houfreg sinn op deen Diplom, dee se geschwënn iwwerreecht kréien. En zweete Merci geet un Iech, léif Elteren alleguer, well Dir sidd, déi d'Kanner bei eis an d'Musekschoul schécken, se encouragéiert, se bei eis bréngt, se siche kommt an doheem se och mol eng Kéier drun erënnert, dass awer Zäit wär, fir eng Kéier d'Instrument auszepaken an ze prouwen. Duerfir och Iech villmools Merci fir Äert Vertrauen an eis Enseignanten. An do geet och scho mäin drëtte Merci hin, nämlech un all d'Enseignanten, déi hei eng enorm Aarbecht leeschten. Merci un Iech alleguer, datt Der Är Passioun vum Musekmaachen all Woch un d'Schüler weidergitt an hinnen d'Musek zu hirem Alldag e Stéck méi no bréngt. Op dëser Plaz och e grousse Merci un d'Léierpersonal aus dem Fondamental, virop mam Bob a Maryse vun der CAP, Presidente vu Mamer a vun der CAP. Merci fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mir mat Iech hunn. Nëmme esou kann eng flott Kollaboratioun tëscht der Musekschoul an der Fondamental entstoen. Dofir villmools Merci fir déi flott Kollaboratioun. An Dir kënnt Iech iwwerzeege vun där super Kollaboratioun. Den 18., 19. Mäerz hu mer nämlech eise Concert mam Serge Tonnar, wou Kanner aus der Primärschoul an awer eng 150 Kanner aus der Musekschoul zesumme mam Serge Tonnar hei op dëser Bühn wäerte stoen. Do sidd Dir häerzlech agelueden an deen Datum kënnt Dir scho fest am Kalenner virmierken. Dann op dëser Plaz hei zu Mamer ass dat ganz extra. Do hu mer eng Pärel, wéi mer se nennen, nämlech de Georges Decker, eise Responsable local, deen zoustänneg ass fir all Saachen, déi mir net esou um Büro matkréien, dass ee Sall, deen net opgespaart ka ginn, oder een Enseignant, deen de Sall wëll änneren, oder d'Organiséierung vun dëser Diplomiwwerreechung. Dass de Georges Decker, dofir him op dëser Plaz grousse Merci, dass een Aen wat kräischt, well leider wäert seng lescht Remise sinn. Dofir Georges, villmools Merci fir däi ganzen Asaz an ech mengen, hei ass däin Applaus. Merci och un d'Techniker duerwen hei vum Kinneksbond. Villmools Merci. Et ass net selbstverständlech, a sou engem schéine Sall kënnen eng Auditioun opzeféieren an dann nach mat engem professionellen Team. Dofir villmools Merci Iech do uewen fir déi ganz Aarbecht. Merci. Wou si mer dru mat de Chantieren an der Gemeng? De Schäffe Roger Negri hëlt eis mat op déi verschidde Chantieren. Mir stinn hei zu Mamer op der Kiercheplaz. Dir gesitt hei hannert eis déi nei renovéiert Kierch, wou de Samschden, de 25 Mäerz, déi 3 Hunnen opgesat ginn an enger festlecher Feier, wou och déi 3 Hunnen ënne blattvergollt ginn, aus enger aler Traditioun eraus, fir de Bau hei u sech ze schützen. Mee dann hu mer hei och zu Mamer nach 3 am Zentrum vu Mamer 3 aner grouss Chantieren. Engersäits hu mer d'Résidence Millénaire, wou sozial Wunnengen drakommen. Dann hu mer d'Extensioun vum Altersheim, vum CIPA fir betreit Wunnen an de Wëlle Bau. An déi 3 Chantiere gi mer eis elo zesummen ukucken. Mir stinn hei an der Rue du Millénaire virun eiser Résidence Millénaire, wéi mer se genannt hunn. wou un éischter Stell hei eng 19 bezuelbar Wunnenge gebaut ginn, wou ënnenan am Rez-de-chaussée Biergerzenter mat der Maison citoyenne hikënnt a wou um leschte Stack Büroe kommen. Dat ganzt Gebai huet 7 Niveauen, 3 Niveauen an de Keller fir 130 Parkplazen, zwee Niveaue fir ze wunnen. an een Niveau fir Büroen um véierte Stack an um Rez-de-chaussée, wéi gesot, Biergerzenter zesumme mat der Maison citoyenne. Mir ginn eis dat elo bannenan eng Kéier ukucken. Hei sti mer an eng vun deenen 19 Wunnengen, déi heihinner kommen. Wéi gesot, déi Wunnengen, déi si just geduet fir ze verlounen. De Staat, dee leet hei 75 Prozent bäi. Déi Vermietunge vun dëse Wunnengen, Déi ginn un a Mëtt vun dësem Joer 2023. Mir rechnen dermat, datt Mëtt 2024 déi Wunnenge fäerdeg sinn. Un éischter Stell ginn natierlech déi Mamer Leit gefrot, fir sech hei kënnen eng Wunneng ze huelen, ze lounen. An dono kommen natierlech och all déi Leit aus den Nopeschgemengen. Ëm d'Locatioun bekëmmert sech d'SNHBM. Dir gesitt hei de Bau vun eiser Annexe vun eisem CIPA, eisem Altersheem hei zu Mamer, wou eng 20 betreit Wunnenge gebaut ginn, wou d'Leit nach kënnen autonom wunne bleiwen, wou se awer voll kënne vun den Servicer vum eisem Altersheim kënne Gebrauch maachen. Hei ënnenan am Rez-de-chaussée kënnt och déi nei Zentrale vun Hëllef Doheem, déi de Moment an der Rue de l'École ass, soudass dat och eng zentral Plaz ass, fir hei am Altersheim déi Dingschter och zousätzlech mat unzebidden an natierlech déi fir déi 20 betreit Wunnengen, déi op den éischten an an den zweete Stack kommen. A mir ginn eis dat elo eng Kéier kuerz ukucken. Wéi gesot, hei si mer um Rez-de-chaussée vun Hëllef Doheem. Fir déi zwee Gebaier mateneen ze verbannen, dass d'Leit net naass ginn an esou weider, gëtt och eng Passerelle um éischten Niveau gebaut. Dat ass, mengen ech, immens flott, wann d'Leit zum Beispill mëttes an de Restaurant ginn an esou weider oder fir e flotten Nomëtten innerhalb vum CIPA ze bréngen, ass dat eng flott Saach. Mir sinn elo hei um leschte Stack vun eisem betreite Wunnen. Dir gesitt, de Réibau ass fäerdeg. Mir rechnen dermat, wéi gesot, dass mer Mëtt 2024 kënnen a Betrib goen. Ech mengen, hei ass wierklech e sënnvolle Projet a mir freeën eis hei, dass dat hei alles fäerdeg gëtt. Dir gesitt hei hannert mir de wëlle Bau. Dir gesitt dat vun 1918 ass e gebaut ginn. Et war dem Gemengerot ganz wichteg, fir dësen historesche Bau hei aus eiser Gemeng ze schützen. Dofir hu mer en interfraktionelle Grupp gemaach, wou mer och eis iwwerluet hunn, wat fir eng Aktivitéiten een hei och nach kéint zousätzlech erabréngen. An de Gemengerot war der Meenung, dass mer hei e Bau niewendru solle setzen, wou eng Brasserie kënnt, déi awer soll e ganz modernen Touch kréien, wou mer hei och versichen, d'Leit net ze derangéiere mat Parkplazen. Dir wësst, dass mer amgaang sinn, an der Résidence Millénaire 130 Parkplazen ze bauen. All dat wäert dozou hëllefen, dass mer esou eng Aart Service Voiturage wäerten aféieren. Mir wäerten hei de Parking résidentiel aféieren, wäerte virun allem hei vill Vëlosstännere setzen. Mir sinn hei an der Mëtt vum Duerf, dass d'Leit kënnen och heihinner ze Fouss kommen, e flotten Dag, e flotten Nomëtte verbréngen, mam Vëlo an heihinner kommen an esou weider. Mir ginn eis dat elo eng Kéier kuerz ukucken. Wéi gesot, déi al Aarbechte si restauréiert ginn. Dat war net einfach. De ganze Bau huet misse mat Bëtonsinjektiounen ënnerfaange ginn an hei niewendrun gesitt Der dann den neie Bau. Hei, bonjour. Hei sti mer an deem ale Musekssall. Dir gesitt, d'Bün ass hei preservéiert ginn, fir nach Manifestatiounen an all méiglech Saache kënnen ze maachen. An da geet et hei eriwwer an deen neie Bau. Mir stinn hei an der Brasserie, déi bis uewen op den Daach op ass. Ech mengen, dat gëtt eng flott Atmosphär. Hei wäerten eng 70 Plaze komme fir d'Leit. Mir ginn och hei dervun aus, datt mer Mëtt 2024 hei kënnen a Betrib goe mat enger Brasserie, wou mer mengen, datt dat fir d'Leit hei vu Mamer a vun der Ëmgéigend eng flott Plaz gëtt, fir e puer flott Stonnen ze verbréngen. Dir gesitt, dass de Bau bannendra scho relativ wäit virugaangen ass. Deen eeleren Deel vun dem wëlle Bau, deen huet e bësse Retard kritt. Mir haten immens Problemer virum Wanter den Daach drop ze kréien, mee Dir gesitt, dass och déi Aarbechten elo gutt viruginn. Wéi gesot, mir si voller Ding, dass mer wierklech mëttes nächstes Joer kënnen dëse flotte wëlle Bau a Betrib huelen. D'Gemeng Mamer beweegt sech lues mee sécher an dësem Joer op 11.000 Awunner zou. Dat si vill Leit, déi verdeele sech op d'Uertschaft Mamer, selbstverständlech op d'Uertschaft Kap, déi an de leschte Joren dee gréisste Bevëlkerungszouwuess kannt huet, bedingt duerch eng Rei vu schéinen, awer neie Lotissementer, an dann natierlech och d'Uertschaft Holzem mat hirem total rurale Charakter. Vun deene bal ronn 11.000 Leit, déi bei eis an der Gemeng Mamer wunnen, op den 28 Kilometer carré, do sinn d'Halschent wat net Lëtzebuerger ass. Dat ass bedingt duerch historesch Zoustänn, zum Beispill datt mer an den Enn vun de sechzeger Joren déi sougenannten NAMSA op der Kap haten, well natierlech eng ganz Rei vun internationale Fonctionnairen an deem Beräich, déi haut NSPAP heescht, täteg sinn. En anere Punkt ass natierlech och deen, dass iwwert déi leschte Jore vill Leit op Mamer gezu sinn, well hir Kanner an déi zweet Europaschoul zu Mamer ginn, op dem Tossebierg niewent dem Lycée Josy Barth, wou mer eigentlech e ganze Schoulkomplex hunn, deen an den nächste Jore wäert och nach eng Sportslycée derbäi kréien. Also de Campus Tossebierg gëtt zum Campus Schoul fir d'Gemeng Mamer, awer och fir de Weste vun dem Land. Dann hu mer natierlech och eis Infrastruktur ugepasst un déi steigend Bevëlkerungszuel, sief dat um Niveau vun dem Kanal, vun de Waasserleitungen, sief dat och vun enger Erkläranlag, déi wäert héich gefuer ginn, wat natierlech d'Gemeng Mamer en décke Batze Geld kascht. Mee mir hunn och eng ganz Rei vun Infrastrukturen, déi sollen deene Leit, déi bei eis an der Gemeng wunnen, net nëmmen d'Impressioun ginn, dass et eng sougenannte Schlofgemeng wier. Neen, mir hunn eng Ofsodem ginn a mir hunn duerfir eng ganz Rei vu Manifestatiounen, kultureller, sportlecher, awer och sozialer Aart, déi sech bei eis an der Gemeng zoudroen. Stellvertriedend do ass natierlech de Kulturzentrum De Kinneksbond, deen eng grouss Beléiftheet huet, net nëmme bei de Mamer Bierger, mee wäit iwwer d'Grenze vun eiser Gemeng raus. Dozou zielt natierlech och eng Museksschoul. Stellt Iech vir, dass mer do wäit iwwer 500, iwwer 500 Schüler hunn, vu kleng bis grouss an Erwuessen, déi an déi Museksschoul ginn. An dat obligéiert natierlech och eng nei Infrastruktur ze bauen, wou Der op der Areler Strooss, wann Der Äre Bléck eriwwergehäit, gesitt, dass dat Gebai richteg flott virugeet. Attraktiv bei eis an der Gemeng ass awer niewent dem Kulturzentrum um Kinneksbond och virun allem eis Schoulinfrastruktur mat der Maison Relais. All Kand, wat an der Gemeng Mamer lieft, dat kann ab 3 Joer an d'Schoul, an de Précoce goen, mee et kann och an d'Maison Relais seng Plaz fannen. An och duerfir gëtt eng weider Infrastruktur, eng Ausweitung vun der Maison Relais op dem Kinneksbond gebaut. An dann d'Kiischt um Kuch, Jo, et kënnt endlech och eng Schoulschwämm bei eis an d'Gemeng. Mamer an de Bau, dee geet richteg, richteg gutt virun. Jo, mer hu bësse Pech, leider packe mer et net méi virun der Wahléchéance am Juni dat fäerdeg ze kréien. Huet natierlech och mat dem Covid an all sengen Auswierkungen, och Materialliferungen, ze dinn. Zu Holzem, ech hu virdru gesot, et ass eng rural Uertschaft, mee och déi léisst sech an hirem Houfer weisen. E renovéierte Kulturzentrum, deen deemnächst erëm seng Diere wäert opmaachen, eng wierklech flott Plaz virun der Kierch, e Bijou fir Holzem, grad ewéi e flott Veräinshaus, wat niewent dem Kierfecht am gaangen ass fäerdeggestallt ze ginn. An do hutt Der och eng Parkplaz, wann zum Beispill gréisser Manifestatiounen sinn, wéi zum Beispill Allerhelljen oder Allerséilesehnung op dem Mamer an op dem Holzemer Kierfecht. Weider hu mer op der Kap, wou mer am Gaang si mat plange fir eng Extensioun vun eisem Schoulgebai, an da wäerte mer och kucken, do nach an dem Abrëll oder am Mee d'Pläng virzeleeën, zumindest ënnert der Form vun enger Skizz, wéi dass een en neie flotte Bijou als Kulturzentrum integréiere kann an de Komplex vun dem Rischenhaus. Dir gesitt, niewent den Infrastrukture kucke mer awer och, dass Manifestatiounen an der Gemeng sinn. Duerfir ass erëm e Programm geplangt fir de Summer an dem Brill a virun allem op der Kiercheplaz mat engem Tipp, deen ech Iech elo scho kanns ginn, Enn Juni wäert erëm Militärmusek zu Mamer spille mat dem Joni Logan. Ech verroden Iech net ze vill, mee kuckt heiansdo an eis Publikatiounen oder op dem Facebook an da gesitt der, Mamer ass eng Gemeng, déi lieft. An dëst war eis Emissioun fir haut. Ech soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis an 3 Wochen erëm. Merci villmools a bis geschwënn.